โรบอทจิสัตสรุปงานเกมคอนเป็นไงบ้างน้องใครอยู่บ้าง I knew what I had to do. This had to be my purpose. I would clean a million things so I could become a real boy. 1 ล้านเลยแหละ Whatever that meant. โอเคขอเล็งไป1 ล้านชิ้นถัดไปI was surprised to see an old man, but not as surprised as he was. It turned out he was blind. อ๋อตาบอ He ด was kneeling on the floor with his hand in a drain. When I asked him what he was doing, he said his cat had crawled into the pipes and he was trying to get her อ๋อ out. แมวคานเข้าไป He อย่า was เอาแมว very ออกมา happy when I offered to help. He That's said right, there was no way we could reach her from here, so if I was willing, I could make my way through the sewers ให้ and ไป get ทา her ง from the ท่ other อน้ end. ำโอเค He said he would turn off the water for as long as possible, but I would have to run, as the pipes would soon fill up again. I happily agreed. So he gave me a key. ขอบคุ He ณครั said บ this will open all the sewer gates. อ๋อ Go ต้อง through ย้อน here, กลับไป then ออก down ใหม่ the ladder, มันต้องย้อน and กลับ through ไป the สิ big door at the bottom. แน่กดเก็บขยายก่อนคิดว่าอ๋อมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจังของแต่ละห้องใช่ไหมพี่ว่าชัวร์เลยใช่แต่ละแมปจะมีจังให้เราต้องเดินเก็บใช่ไหมพี่ว่าโอเค I better run. โอเคโอเคเนี่ยดันไปเนี่ยมาริโอเมเกอร์ใช่ไหมจัดให้ไม่ได้ก็อย่างว่าเราเอามาตะเราอินฟินิตไลท์ถึงแม้เราเก็บขยะแล้วก็ตายก็ได้ไม่ต้องซีเรียสก็อัดเสียงโอเคโอเคสปีดรันบิ๊กเบรนทามก็อัดเสียงนี่บิ๊กเบรนเก็บขยะในพื้นที่ที่มันลำบากกันเนี่ยบอกไว้ก่อนโอเคจะพยายามเก็บให้ได้ทุกชิ้นแล้วกันโอเคแต่มันก็ไม่ได้แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไปไงวะต้องตรงข้ามไปดีกว่าพี่จะว่าเราควรจะเก็บขยะทุกชิ้นตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องเหมือนกับว่าอะไรนะต้องมีสกิลอะไรบางอย่างก่อนใช่ไหมเช่นอาจจะอยู่ในน้ำได้ใช่ไหมแล้วค่อยมาอีกรอบให้ดาวดีว่าI found the old man's cat. She was fine, if a little เมื่อ confused. กี้มันเขาจะใช้คำพูดผิด I was horrified. It looked like me, but it shambled around like something from the film we watched on Halloween. มีตัวปลอมแล้วด้วยอ่ะโอเคเหยียบไม่ได้อย่าบอกก็คือก็แปลว่าหุ่นยนต์เราเป็นต้นแบบกับหุ่นยนต์ที่ทำลายล้างโลกอะไรเงี้ยว้าวไม่ธรรมดาThe man was happy to have his cat back. He looked so content with her sat on his lap. I told him about the thing I saw, but he just laughed and said, "Those bastard robots, they're always getting up through the pipes." Don't worry though, it'll never get through the big doors. จะไม่มาทับประตูใหญ่ If แน่ I นอน had my way, we'd have blown up the lot of them when we had the chance.
I wasn't sure what he meant, but I decided now wouldn't be the best time to tell him I was a robot. The man laughed and said, "Don't worry, I know who you are," and told me that he knew the old man. รู้จักชายแก่ What the fuck สตอรี่ไม่แปลกๆแต่ยังว่ามันน่าสนใจดิ Morgan Freeman ใช่ As we chatted, the man brewed himself some tea. ตาบอกเลยชง He ชา said that เป็ he น had ด้วย worked for the old man. In fact, he had lost his sight in one of the old man's factories. Strangely, he smiled at this thought. He always did me right, he said. When I had my accident, the old man said he would look after me, and he did. He always made sure I had enough money, and he let me move into this old pumping station on his land. Which reminds me, I have something here for you. He rummaged around behind a cupboard. Then he continued saying, "The old man wanted you to have this when you were old enough, but fate wouldn't allow it. He passed me a large box. It was empty. I thought about pretending to be excited, but the man said, 'Wait a minute. It's empty, isn't it?' He slumped back in his chair. I was robbed a few months ago," he said, almost in a whisper. "It's strange. They took practically anything metal, but left loads of food and a brand new saxophone." The man looked sad, so I thought I would try to change the subject. I told him about my quest to clean a million things. This at least made him smile. He said I was welcome to go back through the pipes anytime I wanted, as there were loads of old things in there that could be cleaned away. ขอบคุณครับแกรี่โอเคก็เรียบร้อยถือว่าเสร็จก็ไปกันต่อใช่ไหมก็ไปเรื่อยๆสินะใช่ไหมว่าใช่ปะผ่านจังแล้วก็ถ้าอยากเดินเก็บจังก็ได้ใช่ไหมว่าก็เขาเรียกเป็นเกมแนวคอลเลกตอนใช่ปะคอลเลกกระตอนอย่างหนึ่งที่ว่าหรอให้ประหลาดเวลาขึ้นลงนิดหนึ่งโอเคจะมาเจอใครเนี่ย The gate was locked. I would need a key to open it. แล้วต้องทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆใช่ไหมที่ว่า Xbox เริ่มมีเกมมาแล้วพี่ครับผมงั้นก็เดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยนึงแล้วพอก่อนเนาะอีกสักนิดนึงจะชั่วโมงแล้วเกมนี้เราเล่นมาจะครบชั่วโมงแล้วอีกนิดนึงแล้วกันอีกนิดนึงแล้วกันWhat the fuck เดี๋ยวเด่นเราออกจากโลกไปเลยกูงานนี้นี่คือเรากลับเข้าไปก็คือกลับมาที่เดิมเพราะเราต้องหาถุงมือที่หาทางกันน้ำเพราะมีขยะที่ติดอยู่ในน้ำเยอะแล้วต้องหาทางที่ทำให้ตัวเองไม่อะไรนะจมน้ำได้โดยที่ไม่ตายซะก่อนใช่ป่ะพี่ว่าเป็นแนวเมโทรวาเนียแล้วก็จะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นพี่ว่าเนี่ยลอยออกนอกโลกไปเลยทีเดียวเป็น defy gravity ต้องระวังเวลาเดินขอบของแพลตฟอร์มมันจะตีลังกากลับได้แล้วมันจะงงๆอะไรที่ว่า
ไม่ใช่ขอให้ช่วยแป๊บหนึ่งเก็บขยะสำคัญกว่าเนี่ยอ๋อโอเคเก็บขยะก็สำคัญเนาะนิดนึงไม่เป็นไรอ้าวล็อกใช่ไหมอ๋อไม่ล็อกชัดอัพไม่สนใจคนท้องเฉยช่างมันไม่ตายหรอกแค่นี้ใช่ไหมกลางๆเกณฑ์ได้เลยพี่กันน้ำโอเคแล้วอีกไกลก็นั่นแหละก็เป็นเนี่ยคอลเลกกระตอนก็อย่างที่พี่เข้าใจอยู่มันก็ไม่ผิดอะไรหรอกแต่เดินไปพี่ร้อนวะวันนี้พี่เปิดแอร์ก่อนร้อนว่ะพัดลมไม่ช่วยเลยเห็นก้นเห็นก้นพี่ปะลืมตัวไปโทษร้อนเดี๋ยวพี่จีเข้ามานอนเองอะพี่มาปล่อยไว้เนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอะไรนะเป็นทวิตสตรีเป็นทวิตตอสอะไรเงี้ยหันก้นในกล้องอะไรเงี้ยโทษไม่ตั้งใจเดี๋ยวเสิร์ฟ2เกมเพลย์ใหม่ก็มาแล้วพี่เดี๋ยวเขาอยู่ย้อนหลังใช่ไอ้คนเดือดพี่ว่าไม่น่าพี่ว่าเราใช่ก็เข้ามาทีแยกเข้ามาพอเปิดประตูไว้ไม่ยอมเข้ามาพอปิดประตูถึงเข้ามาแบบมันอย่างว่าไงอย่างที่พี่เล่าให้ฟังไงคือมันอยากเห็นพี่แต่ไม่อยากอยู่ใกล้ๆพี่เข้าใจปะอยากให้พี่อยู่ด้วยแต่อย่าอยู่ใกล้ได้ไหมอะไรแบบบิ๊กจีซินเดเลจับจอดอ่านโทษโอเคที่ไหนจับอะไรปะพี่ว่าเรายังคงจะมายังไม่ได้นอกพี่ว่าเราต้องออกไปก่อนที่นี่มันยังไม่ใช่ที่เราต้องมาเป็นนักเมโทรเบเนียอย่างนี้แหละพี่ว่านี่ก็ร้องฟังก็เชื่อต่อเลยไม่ได้บ้านไฟไหม้โอเค The screaming was coming from one of the bedrooms. The stairs were blocked by a wall of fire. ครับห้องนี้ก่อนแล้วกัน People screaming turned out to be a man, a woman, and their children. ผู้หญิงและเด็ก They were confused and terrified. พวกเขากลัวและตกใจ At first, the man looked like he was ready to fight me. จะสู้ But after I convinced them that I was there to help, จะช่วย he ครับ calmed down. There was no way I could carry them all at once, so the children went first. ต้องพาเด็กๆออกไปก่อนshit เนี่ยห้องพาออกไปจะพาเข้ามาในบ้านทำไมออกไป I dropped the children off at the front door and promised them that I would be back with their parents. เดี๋ยวไปเอาตัวพ่อแม่มาแต่พ่อแม่ไม่น่ารอดนะพี่ว่าจริง พ่อแม่คงไม่รอดโอเคยังรอดอยู่ I โอ was เค getting much worse, so the woman went next. ผู้หญิงไปก่อนโอเค
พ่อไม่น่ารอดนะงั้นคุณพ่อไม่น่ารอดจะบอกแค่นี้แหละ When we got to the front door, all the woman said was, "Thank you. Please hurry." ครับเข้าไม่ได้โอเคแบบนี้ต้องเข้าทางใช่ไหมนะที่ว่าห้องน้ำมันต้องมีสักอย่างแต่เราจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม By the time I managed to get back, the man was unconscious. สลบไปแล้ว I had to pick him up quickly, as I could tell the house was going to collapse at any moment. Oh shit. Gặp phải oh mày. Drama. Hey. Okay. กดผิดโทษนิ้วไปแตะโดนโทษ I helped the family set up a tent so they had somewhere to stay. The kids were excited as they got to camp outside, but I think they knew they had just lost their home. When I mentioned my quest to clean a million things, the man said I should look through the rubble of the house, as they had no use for it. So, when everyone was making dinner, I looked through the wreckage. There wasn't anything I could clean, but to my astonishment, I found a TV set and a games console. With a bit of fiddling, I was able to get them to work. So I sat playing games with the kids until their parents said it was bedtime. As we talked, the man opened a bottle of wine. I asked what had happened. Why was everything so ruined? The man looked at the woman, then the woman sighed and said, "There was a war." Yes, a war, said the man. One side of the planet attacked the other, and before we knew, it was all over. Everything gone. Everything destroyed. สงคราม War had shit. Well, War never it's shit. late, said the woman. We should really get some sleep. Help yourself to anything you need, and we'll see you tomorrow. ขอบคุณครับ In the morning, I asked the man if he knew what had caused the fire that had destroyed their house. The man smiled. Crap old house, bad wiring, constant electrical surges from the unreliable power plant. Take your pick. He said, if we had the money, we'd move to the mainland. But we can barely feed ourselves, let alone buy a new house, so for now we're left here with the rest of the scum. But he did say I should head to the mainland, and a better quality of rubbish. The man said, before the war, my lovely wife used to be a fisherwoman, fishing person. I used to catch fish, interrupted the woman, and, seeing as you saved us all from the fiery end, maybe you would like to borrow my boat to get to the mainland. I was a little scared, but then they gave me some captain software, and I was an old salty sea dog within minutes. เป็นเลยนะสามารถขับเรือเป็นแล้ว Nice. I took the fisherman's boat to the mainland. The fisherman was right. Everything was in pieces. ด้านหลังกินเล่นกองไฟ Everything had been นั่นแหละ destroyed. เพราะบ้านไฟไหม้ก็คือแต่ไอเด็กเชี่ยพวกนั้นใช่ไหม I docked the boat in some ruins. They must have once been a town.
ไปกันอีกเยอะที่ว่างานนี้อ๋อชิตนั่นก็น้ำโอเคมันต้องพยายามมองโลกในมุมที่ต่างๆไว้ก็อย่างว่ามันสามารถกระโดดไปกระโดดมานอกจากจุดที่เราเคยโดดได้จริงนะปกติเราจะแค่คิดว่าเราแค่เดินกระโดดก็พอนี่เราเหมือนกับเราสามารถตีลังกาได้มันเลยแบบว่าวุ่นหน่อยที่ว่าออจังนี่เป็นช็อตคัทแน่นอนที่ว่าใช่ไหมสตอรี่ใช่น้องสตอรี่เทพมากที่ว่าเนี่ยมันแบบที่มันต้องคิดปีกก้าวนึงอะบิ๊กเบรนมากขอบอกบิ๊กเบรนไทม์ช็อตคัทใช่ไหม I was confronted by a lovable fat old dog. He almost looked pleased to see me. แน่เจอน้องหมา Suddenly, three men appeared holding large guns, or at least two men and what looked to be a pregnant woman. คนหนึ่งมันเป็นผู้หญิง Incredibly, ตั้งท้อง it was Mr. Silton. ซิลตัน I thought you'd been shut down, he said. ว่าโดนชัตดาวน์ไปแล้ว It's been years. หลายปีแล้วเนี่ย I'm not really sure what happened, I replied. มันเกิ I ดอะไร then ขึ้น told him about me cleaning a million things. บอก He ว่าให้ laughed and ให้ said, เก็บข nothing ยะ1 ล้าน changes. ชิ้นเนี่ย He ดึงไหม then showed me into what was surprisingly a อ๋อ really ไอ้พวก nice เมดิก house. นั่นใช่ไหมพวกพาราเมดิกที่นั่นเจอกันโอเคใช่แต่งงานกันแล้วคู่นี้ Please excuse my husband, said the pregnant lady. I'm Edwina, but everyone calls me Eddie. เรียกว่า I เอ็ดดี้ believe ก็ได้ you know this idiot. And that's Preston. We've met, said the small man. It was me that delivered that thing, remember? All you used to deliver was weed, mumbled Mr. Silton as he put the dog dish on the floor. อธิบายทุกอย่างที่เกิด And ขึ้นในซีน I แล้ว was ก็อะไร there เงี้ย that night ให้อาหารหมา when ที่ this อธิบาย one ให้ฟัง was อีก off อะไร his เงี้ย face on mushrooms. Thanks for letting me and the dog stay, by the way. Yeah, well, we like the dog, said Mrs. Silton. And I suppose I've got you to thank for us meeting. What were you giving Barry those dodgy magic mushrooms? She pulled out an old photograph. It was one that Heather had taken the night I had saved Mr. Silton. อ๋อรูปภาพคืนนั้นคิดถึงวันวาน It reminded me of everyone else, so I asked what had happened to เกิด them. อะไรขึ้นกับพวกเขาน่ะเราจะดูสิเกิดอะไรขึ้น Mr. Silton said Alice had a small place in the countryside. อลิสมี The professor had holed up in one of the old man's factories. Mr. Deck was, believe it or not, now a presenter on the only state television channel. มิสเตอร์เด็ก And กลายเป็น Heather and อะไร her นะ mother เป็น lived on a พิธีกร government รายการ compound where they both worked. Uh-huh. I asked about the old man, surprised that Mr. Silton hadn't mentioned him. โอนแมนเป็นไงเขาก็ตายแล้วเนี่ย He's Okay. dead, said Mr. Silton. Sorry, I thought you knew. นึกว่ารู้แล้วซะอีก Anyway, said Mr. Preston, I thought you said that robot thing found the mushrooms for you in that Oh. order's manky old barn. หรือว่าต้องไป Mr. หาเพช Silton รมาไหม looked ไง embarrassed. Well, said Mrs. Silton, I guess we've got you to thank for getting us together then. อ๋อ Time ก็ใช่ for เพราะว่า bed, เรา I จริง think, ไหมทำให้ said เราไม่ Mr. ได้เจอกัน Silton. Make yourself comfy, and we'll see you in the morning. แน่ฮะว้าวลุงไปไหน กลับมาคุยกันก่อนอินเวิร์ดเลยนะไม่บังคับอินเวิร์ดเลยนะแม่งกดขึ้นเป็นลงกดลงเป็นขึ้นลุงกลับมาก่อน
หุ่นยนต์สามารถฝันได้เลยนะจะว่าไปใช่ไหมหุ่นยนต์ที่สามารถฝันได้มันคืออะไรกันแน่Chapter 4มีกี่ Chapter เดี๋ยวสปอยได้ไหมควรจะสปอยไหมหรือไม่ต้อง4 Chapter Flying Away Home